Saluton, bonan vesperon, fakte. Mi estas Rubeno kaj mi esperantistiĝis antaŭ 16 jaroj. Estas ankaŭ por mi ŝanco renkonti fremdajn homojn, kiuj havas tute malsaman sperton kaj tute malsaman historion kaj tial rigardas la mondon tute alimaniere, kaj tio estas ankaŭ tre lerniga sperto por mi. Kiel vi rimarkas, do, la kreo de Eŭropa kaj Vividkosmo datumas de kelkaj jaroj. Do en 90 ni kreis la eldonejon Vividkosmo. Jes, do mi estas Floreal Martorell kaj do mi estas la organizanto de Eŭroka kaj Vinilkosmo. Tio plu. Do por mi Esperanto estas afero de amikoj, jes, ni diru tion. Estas granda amikoj iom ĉie en la mondo. Tiu aliĝpeto estis rifuzita, ĉefe pro la kialo, ke Hispana Esperanto Federacio ne konsentis. Saluton, mi nomiĝas Guilherme Fiães, mi estas brazilano kaj nuntempe mi loĝas en Francio. Tio estas mia unua fojo en Hispanio kaj mi ege ĝoje venis al Katalunio kaj partopreni de tiu kongreso, ĉar mi ege interesiĝas pri Esperanto kaj mi ĉiam ĝojas renkontiĝi kun aliaj esperantistoj de aliaj landoj, kaj mi ankaŭ faras universitatan esploron pri Esperanto. Do, mi volas paroli pri ia problemo, kiun renkontis la hispana krono iom ekde la fino de la 15-a jarcento kaj dum la 16-a jarcento. Mi pensas, mi ne estas certa, ke en Francio oni deklaris la bojkoton kontraŭleĝa, ke estas nekredeble en Eŭropo. Saluton, mi estas Ana, mi loĝas en Barcelono kaj mi estas esperantisto. Mi multe ŝatas la ideon de havi internacian lingvon. Estas tre bone, ĉar mi ne partoprenis ekde longe en Esperantaj renkontiĝoj, do estis tre bone. Ĉiam estas interese renkonti homoj kaj paroli Esperanton kaj, ja. Do, saluton, mia nomo estas Pere, mi loĝas en Barcelono kaj mi estas inĝeniero. Mi eklernis Esperanto antaŭ 4 jaroj, ĉefe por plezuro. Kaj mi tre amuzas uzi Esperanton, kaj nun estas en tiu renkontiĝo, kaj mi trovis novajn amikojn. Do, mi parolos al vi ĉefe pri du grandaj programoj, la franca civila servado kaj la eŭropa volontula servo. Do, ni havas novan efekton. En filmo oni havas plurajn planojn, foran planon, mezan planon, proksiman planon kaj ankaŭ en muziko. Saluton, mia nomo estas Roberto, mi venas de Irlando kaj mi havas 25 jarojn. Mi tre ŝatas la renkontiĝon, fakte ĝi estas mia unua fojo en Hispanio, do estas tre interese vidi la landon kaj mi tre, tre ŝatis ĝin. Por mi, Esperanto estas tre interesa mondo, ĝi estas lingvo mi povas uzi por ĉion ajn, por legi librojn, aŭskulti muzikon. Fakte, mia laboro eĉ rilatas al Esperanto. Mi estas volontulo en Tuluzo, en Francio, do mi multe reklamas la lingvon kaj mi uzas ĝin ĉiatage, kiel la ĉeflingvo. Homlupoj vekiĝas kaj elektas viktimon paciente. Kaj Kaj nun la viktimo estis elektita, ili fermas la Saluton, mi nomiĝas Viktoro, mi estas el Kataluna Esperanto-Asocio. Mi partoprenas tiun internaciisman renkontiĝon en Figueras. La aranĝo estis sufiĉe bona, estas eble 60 da partoprenantojn, kaj nun ni vizitas la kastelon de San Ferdinando, kiu estas kastelo, granda kastelo, granda fortikaĵo, kiu protektas la urbon. En ĉi tiuj konstruaĵoj loĝis la oficialoj kaj la familioj de la oficialoj. La teritorioj, kiuj estis malantaŭ la montoj, la Pirineoj, estis el la hispana reĝo. Jes, sub la hispana reĝo. Aquest tractat va posar la frontera en el lloc actual, seguint els rius que poden veure. Saluton, mi estas Françoise, mi venas de Tuluzo. Mi estas ĉi tie en Figueras por partopreni al la Kataluna Kongreso. Ĉu vi volas danci en granda rondo inter homoj de la tuta mondo? Knanjo, ĉu vi volas danci? Ĉu vi volas danci tiel senĉese, min brakumi, ege karesi? Knanjo, ĉu vi volas danci? Ĉu vi volas? Se ridas la rabelo 10-foje pli laŭte estas bone. Se ridas la rabelo, ridas.